Un jus qui réduit l'apnée du sommeil et le ronflement. Après une longue journée de travail, vous n'avez qu'une envie, dormir pour pouvoir vous reposer et récupérer. Seulement, les ronflements de votre conjoint vous empêchent de trouver le sommeil. Vous restez éveillé. Cette situation n'est pas seulement ennuyeuse. À long terme, elle est nuisible pour votre santé. Lorsque le corps n'a pas la quantité de sommeil quotidienne, il ne fonctionne plus normalement. Il est donc très important d'avoir un sommeil réparateur. Les causes du ronflement. L'excès de mucus est une des causes du ronflement. Si vous pouvez diminuer la quantité de mucus qui se développe dans les voies nasales et au niveau de la gorge, les voies aériennes seront dégagées et vous serez complètement débarrassé du ronflement. Il existe un autre moyen, plus agréable de cesser de ronfler. Un jus. Oui, le jus que nous vous recommandons vous aidera à ne plus ronfler. Ingrédients. Un bar oblique 4 d'un citron. 2 pommes. Un bâton de gingembre. 2 carottes. Utilisez des aliments biologiques si vous pouvez. Mixez le tout et savourez. La consommation d'une alimentation lourdement farinée, d'aliments frits, de trop de chocolat, de produits industriels, de trop d'alcool, favorise le ronflement. Pire, elle le rend plus fort. Il est donc important d'éliminer ou du moins réduire certains produits alimentaires et boissons autant que possible. Buvez des jus sains, fraîchement préparés, mangez des aliments biologiques. Et vous remarquerez que le mucus qui obstrue vos voies aériennes diminuera. Alors avec vos voies aériennes seront propres, vous arrêterez de ronfler. Les nuits redeviendront calmes et reposantes.